buka apa? Kita mau buka ini, namanya pasir es krim. Oke. Ambil. Oke. Oke, mari kita buka. Pinggir sebelah sini, kita bukain dulu. Ini dibuka Giona. Ayo Giona. Sini, sini. Kita buka. Main-main. Ada es krim. Ada es krim. Es krim sini. Main-main. Ayo. Oke. Giona ikut-ikutan ya. Wow. Wow. Wih. Dibuka dulu. Ayo dibuka dulu, dibuka. Bantuin Giona, bantuin. Bisa nggak? Kakak gimana bukanya? Cepat Ambil dulu. ambil gunting. Oh, ini harus digunting ini. Aku ambil gunting dulu ya. Oh my god. Giona, lucu sekali. Ini loh. Ada nomor-nomornya. Oke, kita akan mematahkan ini. Ini kita gunting dulu, ayo. Gunting dulu, ayo. Ini apa ini? Itu buat nge-scan, nanti bisa bunyi. Ini gimana? Bunyinya titit gitu. Kalau ini buat apa? Itu sinyal, itu buat ngomong. Kamu bisa ngomong di situ. Kok enggak? Nggak suara. Itu belum dikasih baterai. Kalau Nah, ini apa? Ini kenapa? iya. Oke. Terus Ini. oke. Diambil dulu nih. Oh iya. Kita masukin. Dipencet. Kasih Giona. Nah, udah kan? Terus habis itu Kita kita kasih. susun. Susun. Oke. Ini apa ya? Ayo. Ini kok kayak uang gitu ya? Itu koin. Ditaruh sini lagi Giona. Ini buat apa ya? Es krim ya? Masalahnya ini berapa? Ini dimasukin sini duitnya nih. Duitnya itu dimasukin ke dalam sini. Jadi ini bisa ditaruh di dalam sini. Koinnya kok cuma segini. Sabar Bu. Koinnya masukin sini coba. Mohon maaf, sepertinya ada koin satu hilang. Ayo di mana? Jatuh semuanya. Nah, harus nih. Kok koinnya kecil ya? Ada yang kecil, ada yang sedang, ada yang Ih, pinter. Ih, Giona bisa bikin es krim. Hore! bisa banget ya gitu. Maaf, bisa saya bantu? Boleh? Tidak. Enggak, dia mau main. Maaf. Nah. Masalahnya. Enggak, jangan diganggu. Dan nih, ada yang mau dibuka nggak? Oh ini Kak, yang ini. Taruh bawah dulu. Saya ditaruh bawah ya. Ini taruh sini. Oke, ini apa nih? Ayo. Apa nih ya? Ini. Oke. Sweet Ranting Play. Apa nih? Platform. Oke, guys, seru nih. Itu juga es krim loh. Oke, kita buka ya. Ayo buka yang itu. Buka yang itu. Buka yang itu. Buka yang itu. Ini ada apa? Ada speaker. Wow, ini ada apa ini? Wish. Ada ini. Pakai baterai ya? Iya. Wow. Apa ini Giona?
Ini warna ya apa? Ini warna apa? Itu warna apa? Oke, teman-teman, ini warna ungu, ini warna biru. Ya, itu warna biru. Biru muda. Hijau toska. Ini warna Putih. Ini warna Putih. Ini warna Pink. Ini warna Udah. Ini warna. Ayo kita masukin permennya. Masukin kan permennya. Masukin kan. Ini es krimnya warna kuning. Bawahnya warna coklat. Taruh sini. Mana sih? Taruh. Ada es krim warna ungu. Oke. Ada es krim warna ungu. Ini warna apa? Wah, ada es krim Oh, ini bisa dipasangin kuning putih. stiker. Wah. Stikernya mana? Stikernya. Nih ya guys. Oh, ini masukin Kita sini. bisa masangin stikernya ke sini. Yeay. Apa ini? Hah? Apa ini? Ini ditempelin. Mana yang jeruk? Oke. Jadinya kayak gini. Lucu kan? Tinggal satu lagi buat di belakangnya. Kita tempelin lagi. Sama kayak gitu kita tempelin. Tada! Jadi deh 2. Wah, wih, bagus sekali. Iya dong. Bagus sekali. Coba Bagus dulu dong. deh. Kita cari lagi. Ini stiker kita tempelin yang ini dia. Oh, oke. Wah, lucu banget itu pasti. Ayo Vinka, bantuin Vinka. Apa? Dia gambarnya muka. Oke. Dia gambar kelinci. Oke. Dia gambar muka kelinci. Oke. Dipasang. Kak, sepertinya aku ada yang lupa. Apa yang muka? Wah, mau nggak? Mau nggak? Enggak. Mau nggak? Boleh nggak? Enggak, itu warna apa? Ini warna apa nih, geng? Ini warna apa? Ini warna apa? Ini Kita warna? tempelin lagi, satu lagi. Iya nah. Oke, ini kita ya. Terima kasih. Tara, udah jadi 2. Oke. Ini kayak mirip itu ya, es krim. Es krim itu es krim obor yang kata di Yang kata di mana? iklan. Ini kalau ini kata aku sih mirip kelinci. Ini ada yang kurang deh. Wow, yang kurang ya. Iya. Kayak kelinci ya? Mirip kelinci. Buka. Aduh. Kotor sayang. Baik. Aku pengen yang Oh, lain. ternyata tahu. ini dibalik. Nggak Aku kelihatan. pengen yang lain tahu. Yang lain loh. Yang lain ini tapi baterainya nggak ada. Sebentar. Ini harus dipasang pas ya. Iya. Oke. Ini Oke, kayak Giona. enak nih. Mantap, mantap. Nah, ini jadinya begini. Tada. Ya, masih. Oke, kita taruh sini ya es krimnya. Ya, Oke, jadi kita ini. pasangnya ini agak susah ya. Oke, kita harus pelan-pelan ya. Kita harus terima kasih. Oke guys, kita rapi-rapihin. Oke. Nah, terus habis itu ini kita pasang. Jadi kayak gini. Hore! Nah, sekarang kita pasang yang di tengahnya. Jadi ini kita taruh di sini, kita susun aja. Oke. Oh, switch. Ini ada warna kuning, ada warna biru, Bukan, taruhnya ini di sini, oke? ada warna ungu. Ini ada warna pink kuning. Nomor. Nah, ini juga ada permen. Terus ini ada permen lollipop berwarna. Lollipop ditaruh di Oh atas. iya, warna ungu. Ini ada warna kuning. Terus ini
strawberry. warna kuning. Ada dulu. Ini susah banget, guys. Nah, ini juga. Oke, ini warna kuning. Ini ada es krim lagi, kita taruh di sini. Yang putih. Ada es krim warna hijau. Udah. Iya, ada lollipop lagi, kita taruh Ini di. taruh mana nih? Ini taruh mana nih? Hai, Ya. ini taruh mana? Oh, es krimnya nggak di bawah semua, kita taruh di atas juga bisa. Satu. Iya, taruh di atas. Ini taruh sini. Ya taruh. Ambil. Ambil. Oke. Ini kita taruh di atas. Es krim. Ini warna ungu, kita tuker yuk. Jadi warna ungu. Es krim. Oke kak, kayaknya kita butuh baterai deh. Hah, butuh baterai. Oke, aku sulap dulu ya. Oke, ini baterainya. Aku bisa Hore. gunakan. Yeay. Baterainya warna apa nih ya? Warna hijau. Oke, kalau Ini bawahnya mau dipasang di yang mana? gimana ya? Yang ini. Kita akan memasang baterai. Nih. Baterainya yang ini aja deh. Cara masukinnya Oke. dalam sini. Ya, maaf, kakak minta maaf. Oke, kita pasang baterai. Pasang baterai dulu boleh nggak? Pasang baterai biar nyala. Oh, dia bisa bunyi, biar Oh bisa ya. bunyi. Dia bisa bunyi. Ini dia tadi. Oke, teman-teman, kita akan merapikan. Ini ada sendoknya, kita taruh di sini. Terus ini ternyata, wow. Ini ada es krim. Ini ada es krim ya. Caranya begini. Ini juga ada es krim cone. Kita taruh di sini. Jangan diganggu, jangan diganggu. Oke. Ini lucu banget ya. Untuk kayak es krim Monas. Nah, terus ini juga ada. Ini kayak es krim beneran deh. Jadi pengen makan es krim. Kita masukin sini. Ini juga kita taruh di sini. Oke guys. Oh, ini dia belum dipasang stiker. Kita ngambil karena dia bentuknya love. Jadi kita pasang yang versi love ya. Oke, kita mulai. Teman-teman, ini duit-duitnya. Ini udah kayak Wow. oke. Fine. Ini juga kita taruh di sini. Ini warnanya hijau. Ini 100 ya. Ya itu duit 100 deh. Nggak Itu bisa. duit dolar. Nggak bisa jadi itu ya. Apa tuh namanya plastik? Es krim pasti rasanya. Hah? Rasanya apa kalau warna hijau? Nggak tentu sih, nggak tentu. Masa sih? Masa sih? Yaudah, ini Masa kita sih? pasang. Pasang nggak usah. Masa sih? Taruh sini aja. Oke. Gimana? Oke teman-teman, sekarang kita mau Masukin ini ke sini. Tada. Oke, sekarang Ini lagi kita mau lucu ya. lucu sekali. Oke. Bisa nyala loh, guys. Teman-teman, kita akan memasukkan ini di sini. Ini bisa nyala loh guys kalau pakai baterai. Iya, misalnya kalau kita mau pasang baterai Nanti di ya. video nanti ya. Selanjutnya. Iya, itu masuk ke dalam nanti rusak. Iya. Iya, sayang. Iya. Iya. Iya bagus ya. Iya. Mau es krim? Mau es krim nggak? Ini dia lupa ditaruh. Mau es krim tidak? Mau es krim tidak, Diana?
ya. Ini buat Parfit, ini buat Buat toko es krim. ini buat candy, Ini untuk hiasan candy-candinya. pie. Bagus kan? Es krimnya lucu-lucu guys. Aku pengen. Coba bisa sulap jadi es krim beneran. Ampun. Nah, ini Saya minta duit bu. Saya minta duit boleh. iya, silakan. Terima kasih. Nah, ini dia kasirnya yang lagi dimainin sama Giona. Jona Maslin, Niki. Iya, jangan dipegang kakak. Kakak. Jangan. Nanang. Masuk. Dia nggak mau diganggu guys. Mau main jangan diganggu katanya. Ada es krimnya nggak, Mbak? Wah,